Karbi Lammet Amei Atiri hin pen Karbi Lammet Amei Socheng Dhenta Longri melong kahumridam. Ni pialam ne ching hon chanam po chipian ponsi. Lasong se kedam tang ni phai kre phori parkup ang long te cheng siang deng Socheng Dhenta Longri amei ning kan isek amei pi hirba amei la pen kar jamei padupo. Labang so amei Socheng Dhenta ke le amei phu aki hai bida sing tim hin pen majori ponsi pe pangching po. Laban bang so amei long aluhia man pen KCM sang pi ka cherong pipi la pen ke le tiri. Mai phu korsing inchi la pen kong chun bang thare on teron la pen ari sang ho tum nang chetong du. La pen lak so hut Socheng Dhenta havar long bangra trok semone to phan Karbi Lammet Amei Atiri hin pen kar chua jamik sutame den po. Mei long hir bang amei long re to phan ar pu ka chalar he hu pu thak tame sai mo den po. La pen thom ke pra pho ang den Karbi Lammet Amei Atiri ningka ni se ka mai pi. Surini rain kore troksi ke Socheng Dhenta long mesen pen ke paman pon thek je pu thak sutame bidi sore je pa choi ponsi pe na anara tum che tong dun si mesen pen mei pa chun po. Socheng Dhenta pen division from report and Karbi News 24/7.